Halo teman-teman, selamat datang di channel Delia Yuniarti. Oke teman-teman, di video kali ini kita akan kembali mereview sebuah mainan yang ada di sini ya teman-teman. Wah, mainannya banyak sekali. Mari kita review mainan yang pertama ya. Di sini ada sebuah mobil lobster. Hewan lobster ya teman-teman, maaf. Ini adalah sebuah hewan lobster yang tinggal di laut. Memiliki dua capit besar. Wah, keren sekali ya lobsternya. Namun jika dimasak atau dihidangkan di restoran harganya sangat mahal dan tapi rasanya sangat enak. Wah, mari kita simpan ya. Di sini ada sebuah superhero penyelamat bumi yaitu Iron Man. Wah, keren sekali ya superhero Iron Man ini. Mari kita simpan ya. Di sini ada juga sebuah superhero penyelamat bumi yaitu Spider-Man. Wah, Spider-Man ini bisa mengeluarkan jaring di tangannya, teman-teman. Dan bisa terbang di langit. Keren sekali. Mari kita simpan. Di sini ada sebuah mainan pohon kelapa. Wah, keren sekali. Keren sekali ya. Mari kita simpan. Di sini ada sebuah mainan mobil tapi bisa berubah menjadi transformer ya teman-teman. Nih lihat. Wah, keren ya. Wah, sudah menjadi robot transformer. Keren. Mari kita simpan ya. Di sini ada sebuah cutter atau yang sering disebut cutter pemotong kertas ya teman-teman, benang maupun benda tipis lainnya. Keren sekali ya cutter ini, tapi sangat tajam. Mari kita simpan. Di sini ada sebuah dinosaurus ya teman-teman. Dinosaurus ini adalah hewan purba yang ada tinggal di masa lalu. Berwarna hijau dicampur hitam dan memiliki kaki 4 dan ekor yang panjang. Di atas tubuhnya itu memiliki duri-duri yang berbentuk seperti ini. Wah, keren. Mari kita simpan ya. Di sini ada sebuah penyaring ya teman-teman. Penyaring yang sering dipakai oleh ibu kita di dapur. Wah, keren sekali ya teman-teman. Berwarna merah. Mari kita simpan. Dan di sini ada sebuah mobil bulldozer ya teman-teman. Sering dipakai untuk menggusur tanah, pohon maupun bangunan ya teman-teman, untuk merobohkan bangunan. Bulldozer ini memiliki roda 4 dan sering dipakai di pertambangan ya teman-teman. Wah, keren sekali ya. Mari kita simpan. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like channel Delia Yuniarti. Dadah.